Tuni Messenger a Haokip pasal khat in lekha khat in thot ahi chu kasim le. Kimi, Lamjathang nahouna nabolna hi keiho neibol nau te thakhat ne ti chu. Hite ta, Lamjathang chu na Pathen u chu ma. Kei jong chang khat lou seh a kadonbut chu. Voice kathot na. Vo Haokip jong mi ngolpa katipi ahi chu. Aban le, Haokip na ju e hung ti chu kei hi na. Kei hi ichan geiya kaphung kachang kangailut ham tile Haokip kahi hi ka, min ipi phung nahi ham ti Haokip ti di kakipa ji chu. Hichan a chu kaphung kachang kangailut nahi chu. So, koi ham phung la chang ju chu. En nia, a en nia lhu bu a pang hon ahet dei chu. En nia, a en nia jouse e a pang ho vang chu he hi ve tau chun. Na pu pau, na Pathen pau Lamjathang hui lou. Haokip te, Haokip Thadou lhem te. Abana chu ipi ham tile sao tah kijih hin chomcha khat na kan so ding. Lamjathang chu Haokip ahi jeh a khu kei khun, ama langa kapan ding. Ibona nasei sit nam. Haokip le Haokip jeh a chu pangkhom ding tabanga khu ahin sei chu. Khotah nahiu chu la kati chu. Kei thudih thutah bou a kapan ahi chu. Haokip le Thadou kiti chu tha, kei hi, ipi ham, kagam a passport kakibol a chu min ipi nem ta Thadou Kuki kati a, Thadou Kuki a eisutpi u ahi chu. Thakhat kahisah ahi chu kei hin. Nangho hin hiti kiboi vang uva hin na. Akiboi chu kahe jin nan, ahivang hichan lom lom a kiboi dinga kangaito lou. Kei hin Thadou Kuki, Thadou Kuki ngen a kisei chu. Hoilanga kapan a chu kasei hipon na. Lheng pan a kasei ding chu na, amu da da, ni mu da tau. Thadou hon jong government hetpi a Thadou a nakoi nom bang uva chu Kuki ten jong Kuki a kikoi nom ahi chu. Hiche chu kihouchan ding nadeilou jeh uva, Thadou min mong mong a koi ding nati uva, loi tumsip nabol jeh uva, tunia hi hiche problem soh ahi chu, thu boi ahi chu. Ipi jeh a hiche chu nabol u ham, khatna nasum dei jeh u, naminthan ding dei jeh u, lamkai ding nadei jeh u, nakichang tumsip jeh u. Hiche chu ham na Pathen hou lou. Meitei ho toh na a napan uva, Meitei ho lung nahol sang uve chun. Eiho le eiho chu kihouchan uve lang ipi a bol them ti chu gel lou chun tunia hi, hitabang problem hi soh lou ding chu. Na. Messenger a pat a, isopi pau, Haokip pasal khat in. Kimi nang hi phung la chang na ju e ti chu na. Haokip hi ja Thadou lhem jouse Pathen kimelchih tau. Iphung ichang u ju chu kei kai lou chu. Na pu pau, na Pathen pau Lamjathang ahi chu Pathen kiphothip tau. Na kiphothip lou le kei jong kangah lou ding chu na. Thil kiti hi question aum le answer ngai chu. Nangho hin question ngen nabol doh uva answer ding nahet talou chu tua hi na. Tua jong mi thi pan ta chu na. Kihoutoh ding ana dei uvin lang. Kiloi tumsip ding chu bol da uvin lang. Meitei ho lung chu hol da uvin lang. Meitei ho toh na a chun pan da lou chun tu jan ni la dunga thi pa jong chu thi lou ding chu. Tua jong athi be ding um nalai chu koi hung thi dem na. Nama dinga lamkai dihtah kahe itia le, ipi lam, ipi lam hijongle, lamkai dihtah khat kahe itia ahile. Eiman ibol nom, itoh nom, ilunggel, ibol, itoh sanga inam miten ipi adei em. Kanam miten ipi abol nom ham, ipi lunggel anei uvam ti vetpi chu, hiche chu lamkai dihtah kiti ahi chu.